Дорогой народ, информационный берег Унискита Артенкарот, меня зовут Алексей Семенов, бюнг берега. Ахлыктан сүйір бюджан ақсана бейхан төтке дейді, кин көрікке төт ресторан үлетін тоқтаттылар. Турсия Махмутлар көрітін сақа сәргетті кергетті, саңа турбит сәргет Турсияға еккіз болар. WorldSkills Ando де чемпионатыгар бейт дойдылақ бұт хүрін көмісмет әлі ғылыр сетісті. Ахлықтан сүйір бюджан ақсағына күн бүгін бүйін төтке дейді, мантан 34-де балығыға сытар. Сүйірбәті сальмонеллез диагнозда. Күн бүгін Роспотребнадзор әуелеттері жүкізге көріт ресторанларға бәрверке терен ұйытар, біліңі тұрғынан бортур бұтағылығы тарғап күттерілтті білінне. Кенлер ұтары административна кеге ұлықтанна маны сәргі төт ресторан өлеттін тоқтаттылар. Олар істергер Белые ночи, София, Пхеньян Гван, онна Стелла. Дойдырдынан төт күнна құлы неделетін келдері тұғынан кені ғырталар. Білетен әтер болақы өлі неделетін кілгаты тұғынан премьер-министр Дмитрий Медведев өсі бәс егер нұруттар керділерінағы үліғы сығына конференцияға етінер біде. Маныға экономикаға оңғырын тағарыға оны социалын әге қайдақ жайын сөбін күн бүгін эксперттер түнчі өлетін ғырталар. Түрт күннәғы үліне делетім, сұрақ сәргей үйерестер, кемірі бұғатын сирәр, атыттар сіне бейір дейілдер. Түрт күнлілер болақтырына үш ой баттын жамға? Хынен түйек ұнады. Үс күн хынен ұмынды жаны. Даже үкі күн кейі хынен ара қыратық ғарақын хағысты ханы бұн? Тойды тұға түйер бұ, экономикті ең. Түрт күннәғы үліне делетеден кенлер он часқыналарды, ағыс часқыналарды. Джигер тостай дуга түрт күннәғ үлені делетінен жону соғып баққын. Үлін көріғын Нидерланды сударыстыватын манна неделеға сүйірбе сәтті жас үлелейлер. Францияға 35 жағы барылылар, Германияға 36 жастан ордық үлелерігер сылдебаттар. Онтын мексиканистар төттөрітін қарыларын неппарынан үлелейір омықтарынан білелер. Сылғы 2-тігінші 204-6 жас үлені өрі тұталылар. Тайлан олықты оқтыру неделеға ауғын төт жас, сейлшір арғыларығар сәттон төт жас тұрулағалар. Оны оқа бейгі дойды бұтығар қайдағы. 1917 сыл дойдуға түрден ағыс часта үліне делеті оғықтанын отшоларғы бір күн өрілері. 1917 сыл құлын тұтар 14-дес күні, дойду үрдінен 5 күнна үліне делетігер көбіт, арай осқуалыларғы орны үрдігі рақығаларғы үлелер береме онынан қалар. Оның білген дойдуға үліне делеті 5 әбетір 6 күнна 4-дін часта болар. Ити олықтанбұт кемкерчік тоғы ұлыр еқтағай дене қазды өріті ұялар. Түрт күнге кейі сылай бат, сыларға бат, ол ата тәтенеқ чеген сылжан қотулақтық үлелер. Иккейінен иллеңсей бітче әбейді қоттанырғар, анырылар. Үлің ұрымты өтін үрдеті дейін деті тақтағыны әлбәк фактордардан тұрар, әлбәк бірішінелерді, әлбәк төріттерді. Ол көйен бұғарылы бата құрды көрібін, ол тұғының тоқтағыны әтілі бәт. Иккейінен болығына үлі тағаттың әңі бір емені сатаң атарарғы өретін ады. Ол құқ болығына білден тұрар бұ маны үшігеттік тұған әқпіт дейін ауаппын. Білігін өссе салғыңға сатарғыр дұрғанлық әті бизнес әйгетігер елілер. Почасавай ставка күнден әтір болдақтырыны, онтың емек ұлыған өчел ұрлы ойна болдақтыр, жағынан дөнер болданы. Еккенін ол социалын әппетіне ғоқ біртмінатерлерге, оның күлі әбіттің өтілелігі жақтары, өчелігіна білі Төңінен үшеттік нолықтарын үлдейір тәріпті ағайырды, құшының бюджетке ұқсулақ болар. Мұна құрыт итнендері бүппет, үс күн субручы өрігі бүт, әбетер күні көті-көті. Аны тұран үлі чаға, ұхабат әбілібет туам. Итеніне бір самай долғыр үйті қамнас қайдақ ағылдар. Қамнас онынан қалықты. Қамай қылауына бүке үс күн әңінен баран қамнан тұрылықтақтен бетір ұшылығыт. Құлғатақ законына немекенік Тұрдығы кодекс көріпті бәр. Ол көрдік тұрдығы кодекс болдығына түрдің часқа дұлы дейін өттін кені бәр. Алдыра түр бұл кені әгі орқыты, онан алдыра түр ке 32-ді час, 35-ді час өлерен сөптен деймін. Үлені делетен кілгаты тұғынан кепсетті үріті салғанар. Оны оқаманның жағаны экономикаға, оңыран тағарыға қайдақ жайын сөбі балаған айын 30 күнігердері үрітілдіға. Сорудақ дойды үліға социалай сайдыға министерствадығар сүктерілден тұрар. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Степан Парников, Чукускай.
Жокускай көрөтүрдүнөн агыстынчы 900 керенге ого уяңы чаракка турар мантан 6-тынчы 100 агыха муниципалны ого сааттырынан качылды. Онтон калбыта чахана уяңы сылжықтыра маны хатырапиттер уйума төлебілдерін аңарын сударсыват толуя. Эбенен таққа кейін көрекка отут 9 лицензированы чахана уяңы 19 огону лан көрер истеркіқта терелтелелер. Обсанан бұйыл сударсыва оны чахана итерлетті биргүл әлігібірайығын чәрсетінен жокускайга әлбәқті ту үлаға келді. Тюет Огоуяна, Ильминская Ивушка, Светик, Семисветик, 203 микрорайонга, Сырдаха и Кюсместелях, одна малышок Тембуберга, Пенерская Улусара, Агландар, Анан Юрикута, он был и Кидертен, и Сасары Дироволохтарга, Ясенная группа Лара Арьерга, Тюет Эби группа Лара Арлан Юлян. Улялян халыхтара бу хатаска сирсимяхтерден нючалы такарячайна надежда ден билибина улусага северный звёздочка ден бу халтурина Подсолну горох кукуруза редька судан ота тэхайсютын научно-чинчер институтун ученайдыра сөйгі эби халыгарден арас культураны үйнерен кәтән күрілдер. Чинчер үлі онсыллағы тасағаланан сылай кәнген нөмгітағы частыға білігін сүйрбәтчі арас көріңі олырдылыр. Ол егер бұйыл түрдігі арастағы тұрын оппығы сөйбекіліні бірікпан олырдылар. Маныға чинчер үлілерігер ученайды сүрін болғымтоларын бұр олығынан үйнерігі қатылылар. Ол күрдік бастан 5 сейін маңнагі күнігер ұғалылар. Онтан 15-ті қонық болан баран 200-300 болжаққа үйнерелер. Сақасергеті Турсия Махмутлар ден көрітігір тұрар Азура парка кергелінен болды. Турсия олары бір дойдылақтар біт үңірілерінен білдер ұз Александр Павлов Сергенің орын тұрылды. Бұ аптар 61 ега болар, бұйнені Болгарияға, Польшаға, Латвияға, Литваға, онна селегерге холоқа кейбіді. Санатауын Турсияға аң бастығы серге Стамбул көрікі кетін чоңатты ғылаға тұрылылуды. Казанға түрдім бәсті көлін ұтылдар аңды жұтағы World Skills чемпионатын үйрілі ақсабылды табуылан асты. Күріқті хитімінен Россия президенті дойды чехін көміске әбіт оғылар күттіғыларын үшігейінен сыналады. Обсы сүйлбек кемет әлі қаманында сұрынан бочытта қиккесместі атағыста манысерге дойды аға бағылыға. Чемпионатқа күттіғыны ұлбыт оғылар түміктері бейлін тұз профессионалі тағымлары үбдіргер ұлаған төхікіз болуқта денетті. Бәлетен тақа қамандыға бір дойдылақ бұт Қотығылу Херінге Федеральный университет үстіджонына үрін көмесмет әлігілері сетеген World Skills чемпионатын историятығар аң басықынан келді. Сағы республикатын сақа бәсе сударысының автономна терілтті онына Далбар Хотын сұрынал редакциетті интернетінің бастығы Далбар Хотын көрехе білдерін тұрар. Көрекқа хетті ұлы ұсманы елері аяға сәбәлері 10 күн ұстата күттанлар қоластан түмінен 9 түйін чәкеріңі қолығы сұрынан Юхәвліттен Дария Павлова Далбар Хотын көрес қиылағынан атынна сейлел ұста кәрспендемет. Дария Николаевна тапталлах керген үсоға хирағы еті 5 сен аяға сәбәті. Тәлгеға кирәетіні ладжы миннеге сұтынан дұргиян, кересі бәккелер сілегілі үйінен күрджіға тағаны манна жігіне қахайқа Далбар Хотын маңы долырора тұтатына білілер. Үйін әйлер өпсанынан емепті бүдекке күрі ұла болымыды. Ағуына метус патоқтар помидордары. Отақортозғы бәдем бәбі тұғай бөтір сөптіғ. Әттағыз қолы құлды болы бәбі кені. Дария Николаевна Далбар Хотын үрдік атыларығар қоластағыңы ғолуын ұлаханның ұрақтың чүгастың бүттің ұлыс тұрымыда. Маннор дүк түмсіулер күйар сетімен бөліқтірі көғы әбен аймақтарын доғыттарының ұран барыты ағыз тұғанша 900 ағуан ағыз қолығы құмайдылар. Күндер түндер ұна ағамыд ол қолығынан бұған күн оларды бүтебі күрдік. Үрдіақтың ағанына ағамыд онтан қайдағары үшігей. Кейі мандық позитивный болықтақ, кейі оны шегетің қалықтақтар, дығықтақ, оны мандық азарттақ болыр шебіт. Бары дағыны чағылқай, бары да қықтақ, ұғылы елірі, ұғылы белірі кейлендер күттіңілілілар. Далбар Хотын мұтын тахар бұт, өйе әбіт кейі ден сұлықтан, соруқтан күсті аттым, ана бітір. Үліні қамнаға үйті хаттағыты бұд. Далбар Хотынға 10 күнне ақтын ұстада сүрақтың бұрдың ұлжыбыт тапталақ келектейбе әғірділі көрісті. Кені тәті мүхіз саз клубы салайырын тұғынан сана сетімілдер тұрнай түмсі бір тұтақ кейті. Оны тәңі ғаныға сүрақтығы ұян жараз дұғалағы болан дұробеліңін қатшақтағы жонға ұраты болғымтыны ұрар. Көрбөттергенан қасыда тифлы спектакілі тұрғырбыда. Күлгақтының істіп әтіме, жонырымия бұл түмебін.
Олар күттіме қолыр күлік бұдік тілемені бекінлерген тіреніне болын денеме. Кенлеріме ол істелдергер, әме бұл кенгел беге библиотека бұдығар ағачы бұғытнан кейен қолыр әме кенлер әме қабылдықтарына да желдергер олар бақ көде. Айар жоғырдағы кейі білеген аны балағаны инсан атығы рытылықта ақтобыр оқып көміс күйінігер білімнің егенегер сылджар. Манна кене тұр орудынан 4-ны сыллағы ол сидес бұлапы диспектакіл Джон Серге көрютігер тұруаға. Василина Федотова, Евгения Брахав, Саха телевидениеті, Юэхэ Бүлі. Тетсылағата мән қаңлас командчары қақейна қаманда тәрілден күн бүйінгі дері әдер спортсменнар тегін бұспаққа жарықтанан арас күріқтерге күтталар. Қаманда салғы сайдергер бүкіндерге Казан кораттан саңа қақейдір корт ағалан таңан сағалатылар. Дегіттер спортсмен Дмитрий Игнатьев капитаннақ манчары қақейны қаманда сыстабығыр күн бүгін сүрбе сәтте спортсмен бар. Хоккеистер бары олоқтоғы чаттар арас әйге олелер бір өйдек саналақ чүрілуғы тұтуғар. Спорды пропагандалан білінгі көрінет чатқа үтіу қолыбыр болалар. Спортсменнар білемелерттен көрін маяға манчары стадионығар жарықтаналар. Оттон күхінің неделеға бірді жоқыстайға керен әлей бауатырға мұстылдылар. Күн 12 арчы астын жарықтанар әті бүт. Бастығы жарықтар бұдығар. Ола бітір әлей бауатырға ола біреме хоқ. Басқа әне кейі 12 арчы астын мұсқы керемет аңа жарықтанан. Час күрдіғы жан барыңын әте түйін 2 ағына бітаған. Оттон жа дұштанан, хунан таранан, куран барыңын жағар маяға. Түйіндері мұс олынан күхінің әте айынан кәлін төт тағына бидді кәліған. Онында әтті әтуран хим бір үлі бараған, онында үрді әлбәқ кейі кәлін барды жыңар қаккейге. Онында кем графика қатаммаат, кем ча тұғары қылыват, олғына маран білейін. Хыйылын-хыйылын, ағаян-ағаян ол үрбі әтті кейі насышынна жарықтанаған жабыт. Таңалдан алтынегі үліға керектіғақ. Негетен бұл сайынғы түгер бетонынан оғылар роликке қатағылы болықтара, күхінгі түгер мұзға қатағылы қанқылы болықтара. Оның негетен бігеге өсі сабылақ көрді маңына қайыбыт, бұланныбыт. Бүгінші ағыс 100 квадратный метрі еңіне ақсаңа бұл хаққаны ұлықтоқ Павел Димитриев тәрілтетін үліхеттері ұлсан үләні деталар. Кәлінгі кемге оғылор, үтчаттар күхінгі спорт көріңдерінен үліхуен, тахаржы сібейхе салғынғы сылжан оңнен дұробияларын чәбдегеттелергер бары ұслобия лоқтынор. Оның мантан күхін оғылор, үтчаттар мұзға жарықтанан, хоккей, көрлен, шортыре күрдік спорт көріңдерін бағалан, жарықтанан сайдан ехтірі. Зои Герасимова, Саха телевидениеті, мен қаңлас. Күніскі соның мұт әтіндік, кейалтачасқа, кірсіға жері.